السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. نن زموږ د درس موضوع دی les verbes du troisième groupe au présent، یعنی د دریم ګروپ فعلونه په présent کې. دا څلور فعلونه چې تاسو وینئ هر یو pouvoir، vouloir، devoir، venir. دا څلور واړه فعلونه څه معنا لري او په présent کې څنګه استعمالولی شو. دا ټول په دې درس کې تشریح کوم. ویډیو تر اخره را سره وګورئ، انشاءالله ډېر ښه به ورباندې پوه شئ. راځئ چې اوس درس شروع کوو. pouvoir، pouvoir، pouvoir معنا توانمندي. je peux، je peux، je peux زه کولی شم. tu peux، tu peux، tu peux تو کولی شي. il peut، il peut، il peut هغه کولی شي. elle peut، elle peut، elle peut هغه کولی شي. elle ښځې لپاره استعمالیږي. nous pouvons، nous pouvons، nous pouvons مونږ کولی شو. vous pouvez، vous pouvez، vous pouvez تاسو کولی شئ. ils peuvent، ils peuvent، ils peuvent هغه کولی شي. elles peuvent، elles peuvent، elles peuvent هغه کولی شي. ښځو لپاره استعمالیږي. vouloir، vouloir، vouloir معنا غوښتل. je veux، je veux، je veux زه غواړم. tu veux، tu veux، tu veux ته غواړې. il veut، il veut، il veut هغه غواړي. elle veut، elle veut، elle veut هغه غواړي. nous voulons، nous voulons، nous voulons مونږ غواړو. vous voulez، vous voulez، vous voulez تاسو غواړئ. ils veulent، ils veulent، ils veulent هغوی غواړي. elles veulent، elles veulent، elles veulent هغوی غواړي. devoir، devoir، devoir باید. je dois، je dois، je dois زه باید. tu dois، tu dois، tu dois تو باید. il doit، il doit، il doit هغه باید. elle doit، elle doit، elle doit هغه باید. nous devons، nous devons،
Nous devons. مونږ باید. Vous devez. Vous devez. Vous devez. تاسو باید. Ils doivent. Ils doivent. Ils doivent. هغوی باید. Elles doivent. Elles doivent. Elles doivent. هغوی باید. Venir. Venir. Venir معنی راتلل. Je viens. Je viens. Je viens. زه راځم. Tu viens. Tu viens. Tu viens. تو راځې. یا تو راځه. Il vient. Il vient. Il vient. هغه راځي. Elle vient. Elle vient. Elle vient. هغه راځي. Nous venons. Nous venons. Nous venons. مونږ راځو. Vous venez. Vous venez. Vous venez. تاسو راځئ یا تاسو راشئ. Ils viennent. Ils viennent. Ils viennent. هغوی راځي. Elles viennent. Elles viennent. Elles viennent. هغوی راځي.